Kardom. Kadokave jirpo jirpi aphan tame, Karbi Anglong rat det do-an aphan. Dak nelitum Langmili havar along Pator hem aso chingbochok pu chiklo jon aphi pini an nanglelo, la alangli an lo jo. Pu asarpi sarbura lo jo. Nangchele-etlo alangliphan Delhi rongsopi an pondet pusi bang keche kebe atum pondet pusi alangli nangchethanlo. To ante ko nangchethan tha ko, nangmen koson jong tha ko? Akash. Akash akur ke? Pator. Akash Pator dei. Oh. Ko-an tarik ko-an arni lo nangphan dak pen nangpon ke? Tarik pasi chinine ke. Ta Durga Puja aphrang tarik 7 dei. Durga Puja chiklo, October chiklo tarik 7 pen ke nang nangchele ke? Chinine apor. Atumi dap. 2 tarik. Ha? 2 tarik adap. Oh. 2 tarik adap si November 2 tarik adap si nangchelelo labangso aso jo. Lasi kechere ning kenangsot kadokave Karbi Anglong rat det aphan tame non laso video pen sang pachinidunlo. Jo laso aso dak pen bang komat lo nangphan nangpon ke dak pen ke? Arok pura. Nang ane pon bor-i ma mate nangkarni pon ya lo? Karni pon kam ya. Dimapur pe. Chevang thu phiji. Ya. Amat anke dak pen Diphu pen ke kopi agari pen lo nangpon ke? Train. Train pensi nangthap ponlo. Anke Dimapur ma nangpon? Oh, Dimapur nangpon. Ke Dimapur pen ke anke? Oh, chinine dei pin lo ya, kan? Lama chinine dei le. Anke la chiklo jon dolo nangphan dak nangbi, chiklo jon le kai anlo. Oh. Nipho avelo ke kom anke laso dak nangphan nangduk nangkanghoi pini lason do ma? Ave. Ave dei. Phone na halo, nahas na pidet ti halo. Alang. Halo. Ante kecho kejun lason ke? Aha, thangthe. Nangtheng nangchok thangta ave ke dei. Ave. Lasi don rat atum cholom pen la Facebook lapen ke Karbi Anglong media along kepaklang Akash Pator pu aso la-anlo alangli. Akopai keme pen ajok pini arni Langmili, dak Diphu Langmili along amethang ahem along nangchele longlo. Lasi la kedo kedam kachere ning kenangsot nanghin pen pine pu-i ma? Monit aphan ha? Kachere ning kosonsi bang nangson nangpondet titi laso aputhak ha. Laso kethere pen yat pen masi lam ningje thekthedetlo. Lasi Karbi Anglong rat det do-an aphan lasi choningrilo, kedo kedam kachere ning kenangsot. Non apor pining aningkan pensi Karbi Anglong abang ke atomon langno abang nanglut choklo. La kamno kechoklem pen danglok monit itum Karbi Anglong akhei aphan nangneppi, nangkangnangpi, lasi nangchoningri-lo, methang methang asomar atai kom atum aphan chelangdun peme peme nangji, alang abang akopai keme pen nangchelek chelo jo. La-anlo, alang asarpi sarbura lo. An pen labangso video share tha lasi don atum. Kardom.